I svakako ovim su dobili dosta novih prijatelja. 10. škola prijateljstva Naša Srbija na Tariji počela je multietničkim seminarom Dani prijateljstva, na kojem deca iz cele Srbije uče o bogatstvu različitosti. Školu prijateljstva pohađa 160 mališana. Pokrovitelj seminara je Izvršno veće Vojvodine, a posebnu podršku u realizaciji dala je vlada Španije, zemlja prijatelj škole prijateljstva. Radionice i sportske aktivnosti osnovci različitih nacionalnosti iz svih krajeva Srbije učili su da različitost porekla, običaja i mišljenja zapravo predstavljaju bogato nadahnuće za nove kvalitete, za unapređenje sopstvenog života i života svih nas. Super smo se proveli i naučili smo puno toga, da treba da budemo dobri drugari, drugarice, da poštujemo naše drugove. Znala sam znači da prijateljstvo nije potrebna nacionalnost, da budemo svi isti, da li smo svi iz jedne države, da smo svi iste nacionalnosti, uglavnom ko je pravi drug, to tako ne gleda. Kad se raziđete sa Tare, šta onda? Pa onda se dopisujemo preko SMS-ova, čujemo se na Facebooku i tako. Za razumevanje tolerancije i kulturalnih razlika deca su nagrađena prijateljstvom zauvek, proslavivši to kao i do sada uz pomoć Minje Subote i Jovana Adamova na Mini Tini Festu. U suštini ni Joce ni ja nemamo ovde veliki izbor. Ovde su došli pre svega dobri đaci, po 20 iz svake nacionalnosti i međutim među njima mi smo otkrili te pevače i oni će biti za mnoge nastavnike i njihove drugare jedno malo otkrivenje. Osnovce različitih nacionalnosti smenit će deca srpske nacionalnosti sa prostora bivše Jugoslavije kao iz Mađarske, Rumunije i Albanije zarad jačanja veza sa maticom, što je novina škole prijateljstva, a potom će na Tari boraviti mališani obuhvaćeni programima pomoći Naše Srbije.